L'île des sept sommeils. Pièce lyrique en un acte, à Émile Pouvillon. Personnage: la fille Organde, le lutin Gouillon, l'enchanteur Mierdine, dragueur et sirène. L'île des sept sommeils. L'île de Saint et Nelson, l'île des sept sommeils. Au premier temps de la légende celtique, une dune roussie, la jonc, la mer, les brisants. Par l'étroite chaussée marine, une petite vieille, tassée, flétrie, se traîne. Le soir tombe. Elle atteint la dune, s'arrête et embrasse désespérément le sinistre paysage. Scène première. Ici la terre meurt, ici finit ma route. Celle que je cherchais, je ne l'ai pas trouvée. Myrdine, ma force s'en va toute. N'accable pas un cœur déjà tant éprouvé. Hélas, je pèse moins dans tes mains redoutables qu'au vent des nuits d'hiver la paille des étables ou l'humble grain de sénévé. Je t'appartiens. Je suis la cendre au creux de l'urne. Je suis l'agneau, toi le lion. Ô ténébreux, ô taciturne, tu m'as prise sans bruit comme un voleur nocturne, tandis que je dormais dans les bras de Gouillon. Nos destins sont pareils, pareils furent nos crimes. Perdus au fond de notre amour, ni lui, ni moi nous n'entendîmes l'appel magique de tes rimes, tintant sur la forêt dans le déclin du jour, fatal oubli dont nous portons la peine, bondissant du sombre ravin. Tu parais, et foulant notre lit de verveine, tu m'arraches des bras qui me pressaient en vain pour me jeter, pleurant et nu et qui frissonne, sur une route mort nous ne passait personne. Va-t'en devant toi, va, me dis-tu. Marche ainsi 1000 ans, cherche partout, dans le vent et la brume, dans le labeur et le souci, celui dont le regret vainement te consume, et que j'exile aussi. Tu ne le trouveras qu'en ta 1000e année, quand la fleur de tes seins sera toute fanée, et que, pareil au tambourin, fendant leur peau par cheminée, tes séniles appâts danseront sur terrain. Et j'allais, forme vide, argile pantelante, ton souffle me chassait sur la route dolente. La route ne menait nulle part. Et la nuit tombait. Partout le deuil et l'horreur, aucun bruit que celui de mes pas heurtant le grès sonore. Et la nuit refermait ses yeux noirs, et l'aurore levait au bord du ciel ses prunelles d'or fin, et je marchais toujours sur la route sans fin. Oh, l'angoisse d'errer ainsi, seul, perdu, irrémissiblement dans le morne étendu, voué au silence éternel, sans une âme compatissante qui consente à rafraîchir vos yeux d'un regard fraternel. Mais maintenant voilà que ma force défaille. Autour de moi rien que les flots, et l'âpre bise qui les fouaille, mêle ces sifflements leurs rauques sanglots. Où suis-je? La nuit vient, je ne vois plus ma route. Prends pitié de mon mal, Myrdine. Ne frappe plus, celle dont tout espoir a coulé goutte à goutte, et qu'un cœur moins cruel aurait peut-être absoute, avant que les 1000 ans ne fussent révolus. Elle tombe évanouie. L'ombre s'épaissit autour d'elle et Gouillon, qui vient appalant sur la grève, passe à côté de son ami sans la voir. Reclus tout le jour dans la grotte, de main connoque, il est sorti de sa retraite au brun de nuit. De gracieux lutin méconnaissable, ses tempes ont blanchi, la douleur a creusé des ornières rougeâtres dans ses joues.